Mau bapander-pander nang kada tapi paham ini. Sampai Habib Rizik tu mubahalah, demi Allah, mulai dari awal akil balig, demi Allah, jar sidin, saya bersumpah saya tidak pernah berzina, saya tidak pernah jadi maling, tidak pernah minum, tidak pernah merampok, tidak pernah mengambil hak orang lain. Dipitnah sidin mubahalah. Jikalau apa yang saya katakan ini benar dan apa yang dituduhkan itu fitnah, maka yang memfitnah itu dilaknat Allah Ta'ala. Banyak nang mampus gara-gara hasil mubahalahnya Habib Rizik tuh. Cuma kada diekspos banar ai. Nang mati-mati berapa ikung. Makanya wahini orang takutan. Makanya orang wahini takutan. Ada istilah ulama yang keras, ulama yang menyejukkan. Ya kada? Ya kada? Ulama yang menyejukkan, ulama yang keras. Kita perlu ulama yang menyejukkan, tidak perlu ulama yang keras. Unda bingung, ulama nang menyejukkan nang dimaksudnya nih siapa? Setelah unda teliti, unda pelajari, survei unda ke lapangan, oh, ternyata ulama yang menyejukkan tuh maksudnya nang Assalamu alaik zainal anbiya. Assalamu alaik. Pemimpin ini perantara haja, bukan tujuan utama kita pemimpin. Itu perantara haja, perantara nang menghantarkan keinginan umat ini tadi untuk mencapai keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia sila nang kalima. Perantaranya pemimpin. Kalau pemimpin nih kada baik, kada amanah, katuju pencitraan, katuju masuk ke dalam got, beteti harap segala macam, kiblatnya ke kamera. Kalau nang kaini haja, kita kada perlu pemimpin nang kaini. Kita perlu pemimpin nang penderitaan rakyat tuh penderitaan inya, kesusahan rakyat tuh kesusahan inya. Makmurnya rakyat itu merupakan kesenangan bagi dirinya. Itu nang kita cari. Mau diarahkan oleh ulama, bukan inya nang mengarahkan ulama. Nah, ini penting ini. Ada pemimpin nang senang mengarahkan ulama, kada kawa dipilih itu. Tapi kalau ada pemimpin yang mau diarahkan oleh ulama, ini nang kita pilih. Ini nang kita pingkuti. Ulamanya nang seperti apa? Ulama yang tidak punya kepentingan. Ulun mencalonkan misalnya Guru Abdullah Basya jadi pembakal. Misalnya, ini contoh aja. Misalnya Guru Abdullah Basya ulun calonkan jadi pembakal. Ulun di sini tokoh ulama nang terkemuka. Jadi Guru Abdullah Basya nih, sesudah jadi, ulun kadada handak minta duit, kadada handak minta jabatan. Yang ulun minta apa? Guru, bujur-bujur pian pimpin kampung dengan amanah. Ulah kampung tuh supaya babarkat dan urang kampung tuh supaya makmur. Itu aja permintaan ulun. Sesudah sidin jadi, ulun menghubungi sidin kada lagi. Paling batamu satutumat aja, karena ulun tahu sidin sibuk mengurusi masyarakat. Ini ulama nang perlu diperpegangi nang kaini, kada punya kepentingan. Kalau versi nang kedua, ulun mencalonakan Guru Abdullah Basya jadi pembakal. Ulun tuan guru, menang. Menang sidin. Guru, ingatakan mun menang lah. Kalau menang, tu anak ulun tu pacangan handak baulah ini itu, ini itu, mudahakan izinnya lah. Ulun pacangan kaini guru ai, mudahakan izinnya lah. Ulun pacangan kaini guru ai, mudahakan izinnya lah. Apalagi aku ni bisi anak nang katuju manjinet. Itu ditangkap urang guru ai anak ulun, keluarakan guru, membari supan ulun. Nah, itu ngarannya punya kepentingan. Kita mencari pemimpin yang mau dibimbing oleh ulama, ulama yang tidak punya kepentingan. Bib, contoh ulama yang tidak punya kepentingan tuh siapa? Ini vulgar aja, handak senang-senang, kada-kada kada apa-apa. Habib kita yang tidak punya kepentingan terhadap jabatan maupun dunia untuk saat ini nang bujur-bujur membela agama, Habibuna wa Imamuna Muhammad Rizik bin Husain bin Syihab, imam besar umat Islam, ini tidak punya kepentingan. Beliau murni membela agama. murni menghantarkan pemimpin ini tadi untuk kepentingan agama. Kenapa ulun katakan tidak punya kepentingan? Sidin ini sebelum aksi 212 tanggal 2 bulan 12 2016 itu didatangi oleh orang-orang penting, didatangi oleh para pengusaha, menghantarkan ke situ iming-imingan ratusan hektar tanah handak dibari. Kita mun di sini dibari urang ratusan hektar kada takajut, sini tanah murah. Amun di Bogor, di Jakarta, semeter tuh bisa 5 juta harganya. Kalau di sini mungkin sakapling atau saborongan sehektar bisa 5 juta, jadi 100 borongan sedikit aja duitnya, atau 100 hektar sedikit aja duitnya, kada seberapa. Kalau di sana bisa 10 juta semeter, bisa 50 juta semeter, dibari ratusan hektar kasan pondok pesantren. Ditambah lagi cek nolnya 12, terserah angkanya berapa menulis. 12 tahu kah berapa 12, oi? Oi, 12 berapa 12? Triliun. Triliun. Kalonya 9 itu miliar aja. Ni kampung ni nih, mun semiliar aja ditukarakan cendol tanggalam kampung ni. Ini semiliar aja, apalagi ini triliunan, 12 nolnya, pilih angkanya berapa handak. Ikam mun kurang-kurang iman, tepacul cupu. Duit, duit ini. Ya Habib, tulis. Habib mau berapa? Asal dengan catatan, jangan terjadi aksi 212 untuk meminta dan menuntut Ahok dipenjarakan gara-gara menista agama. Apa kata Habib Rizieq? Ambil barataan ini, aku kada perlu. Kalau ikam handak kami kada mendemo dan kada menuntut Ahok, jangan rusak agama kami, jangan atur ekonomi kami, jangan atur politik kami, jangan atur kekuatan umat Islam, jangan kau kotak-kotakkan dan pecahkan umat Islam dengan kekayaan kalian, maka kami tidak akan terjadi aksi 212. Kada kawa disogok ini urang. Lalu keluarlah fitnah chat mesum. Nah, itu asal muasalnya. Guru Abdullah Basya kada kawa disogok, keluarlah fitnah. Kesahnya be-SMS-an lawan bebinian. Kurang ajar kada? Kurang ajar kada? Itu kesahnya supaya andika tahu, jangan mempadah. Habib napa nitu bechat mesum? Ikam mun kada paham kada usah bepander. Mau bepander-pander nang kada tapi paham ini. Sampai Habib Rizieq tu mubahalah, demi Allah, mulai dari awal akil balig. Demi Allah, jar sidin, saya bersumpah saya tidak pernah berzina. Saya tidak pernah jadi maling, tidak pernah minum, tidak pernah merampok, tidak pernah mengambil hak orang lain. Dipitnah sidin mubahalah. Jikalau apa yang saya katakan ini benar dan apa yang dituduhkan itu fitnah, maka yang memfitnah itu dilaknat Allah Ta'ala. Banyak nang mampus gara-gara hasil mubahalahnya Habib Rizieq tuh. Cuma kada diekspos banar ai. Nang mati-mati berapa ikung? Ini Habib, keturunan Rasulullah, nang lurus jalannya, lurus, istiqomah. Kada gegampangan ikam handak jadi lurus nih. Diancam urang, belum lagi kamar pribadi sidin tuh ditembak urang. Kita hanyar urang membawakan parang aja di muka kampung sudah takutan. Ini urang ditembak, kamar pribadinya ditembak urang. Ayo, takutan lah sidin lah, mundur lah sidin, ampih aku pensiun aja sudah memperjuangkan agama. Kadada, malah sidin tambah dianuakan kaya itu, tambah membara kekuatan semangat sidin membela agama. Ini ulama nang patut kita perpegangi. Ini ulama yang patut kita ikuti rekomendasi dan instruksinya. Jangan ulama nang kena duit berubah. Inilah ikam ingkutilah. Biar bolang ganal, biar umatnya banyak, jamaahnya betuyuk puluhan ribu, jangan umpati. Kenapa? Karena bisa mungkin inya kena menjual jamaahnya, menjual orang-orang di majelisnya demi kepentingan hasrat inya itu tadi. Kaitu ulama nang kita umpati. Insya Allah kita bila maumpatin ini kada bakalan tasalah. Kita ini sudah di akhir zaman. Bingung sudah saat ini membedakan antara ulama yang hak dan ulama nang batil. Imam Syafi'i ketika ditanya, "Wahai Imam Syafi'i, ulama nang saat ini yang ketika fitnah di sana sini terjadi, ulama yang seperti apa yang kita ikuti? Aina tattajihu sihamul kuffar wal munafiqin? Ke mana fitnah-fitnah orang-orang kafir dan orang-orang munafik mengarahkan, maka di situlah ulama itu hak." Lihat ya, imam besar. Urang kafir nang kada katuju lawan sidin, memfitnah sidin. Urang munafik, ulama seorang, profesor, doktor, kadang-kadang seorang tokoh ulama memfitnah lawan Habib Rizieq. Itu ulama nang kita ikuti. Nang urang kafir lawan urang munafik kada katuju, ini kada. Urang kafir dirangkul, komunis dirangkul, LGBT bencong-bencong dirangkul, dihalalakan, penzina dirangkul, urang nang kada baagama dirangkul, liberal nang merusak dan menistakan agama dirangkul, giliran umat Islam dimusuhi, giliran ulama yang membela agama dimusuhi, ini urang munafik namanya. Ada takutan kah pian, Bib, bakalahi, bila kada katuju bakalahi kita. Ulun sudah, bila sudah urusan bapander kaya ini kada kawa diredam lagi sudah, minta maaf. Kalau ko pang takajut urang kampung sini kada suah mendangar kaya ini, kalau aja pang. Ini agama, lain urusan dunia. Jaka dunia artinya mangangaramput tu kurang lebih aja. Maka ikam bapadah artinya harga tanah ni 5 juta seborongan, kenapa berubah pulang jadi 7 juta 500? Maraha, sudah urusan dunia, kada apa-apa kita. Itu urusan inya kena di hadapan Allah Ta'ala, bisa inya bertanggung jawab. Tapi bila sudah urusan agama kada kawa kaya itu. Kada kawa. Hei, hadirin, saudara-saudaraku kaum muslimin dan muslimat. Islam ini bukan hanya mengajarkan duduk di majelis, duduk manis sajalah. Islam bukan mengajarkan di atas sajadah berzikir aja. Islam bukan mengajarkan kita hanya sebatas sumbahyang aja. Islam bukan hanya mengajarkan kita membaca maulid aja. Tapi Islam mengajarkan kita seluruh aspek, termasuk aspek seluruh kehidupan kita nih tadi. Jadi jangan ikam kira urusan agama nih, sudahlah, Bib, bepander di majelis tuh nang lurus-lurus saja. Lah ini pang lurus, nang lurus nang kaya apa lagi nang handak? Hah? Maksud ikam lurus tuh nang santai-santai aja kah? Marilah kita banyaki salawat supaya perejekian, supaya nang kada bebini kawa bebini. Kaya itu aja lah. Makanya wahini urang takutan. Makanya urang wahini takutan. Ada istilah ulama yang keras, ulama yang menyejukkan. Ya kada? Ya kada? Ulama yang menyejukkan, ulama yang keras. Kita perlu ulama yang menyejukkan, tidak perlu ulama yang keras. Unda bingung, ulama nang menyejukkan nang dimaksudnya ini siapa? Setelah unda teliti, unda pelajari, survei unda ke lapangan, oh, ternyata ulama yang menyejukkan tuh maksudnya nang kada menyindir inya. Nang lurus-lurus haja, baiki hati, barasihi hati, sian kita nih hisab ganal, itu haja. Jadi kada mau urus lagi nang kecurangan, kada mau urus lagi nang pemimpin nang jujur dan adil nang wajib dipilih. Oh, ternyata itu berarti nang dimaksud ulama yang menyejukkan adalah ulama yang dianggapnya aman dan kawa dikendalikannya dengan harta dan kedudukannya. Itu nang dimaksud ulama menyejukkan menurut mereka orang-orang munafik tadi. Tapi ulama yang keras, ya kaya ulun nang berdiri nih. Ini keras namanya, radikal ini, ekstrim. Ya lo, kenapa? Mahantam pemerintahan, mahantam pejabat, kada ketuju lawan politik-politik kotor, melajariakan masyarakat supaya cerdas. Ini bahaya ini. Kena isuk-isuk bisa ditulisi urang kena nih di majelis nih. Kami warga majelis menolak politisasi majelis. Cabut aja guru ini tuh, dilada. Itu provokasi nang itu. Nah, paham aja kah masyarakat sudah? Paham aja kah masyarakat sudah? Itu fungsinya. Makanya Habib Rizieq, imam besar beserta ulama-ulama yang lurus, yang istiqomah, lalu berijtihad, berinisiatif, Istikharah, minta petunjuk lawan Allah Ta'ala. Siapa jua nang terbaik, terpilihlah orang nang dipilih oleh para ulama itu tadi. Jaka seandainya nih, bubuhannya nih memilih Tunggul, Tunggul jua nang ulun pilih. Bukan karena Tunggulnya itu nang ulun pandang, tapi siapa di belakang nang memilih itu tadi. Itu. Ada jua nang di sebelahnya kaya itu jua, ulama jua banyak, organisasinya ganal, iih, tapi rabah lawan ini, itu nang aku ngalih. Rabah lawan ini, itu nang aku ngalih. Rabah. Tolak ukurnya sebuting aja, pian kada usah tapi minik-minik. Bila guru tuh, tuan guru, urang alim tuh kada rabah lawan ini, itu pingkuti ha pian. Tapi bila rabah lawan ini, kada tapi kawa dipingkuti tuh. Ngalih. Berarti hari ini bisa halal, kena sore kena bisa makruh, isuk bisa haram, atau terbalik kena haram berubah jadi makruh, diisukan kena bisa jadi halal. Nah itu, Pak lah, dah caleg di sini. Ngatakan tuh, kita lurusakan niat bujur-bujur. Jangan di masyarakat kita, ingatakanlah, jangan ada serangan pajar. Bila ada nang serangan pajar, tangkap. Tangkap nang serangan pajar tuh. Inilah nang merusak kejujuran dan keadilan. Polisi behimat lawan TNI menulis, kami akan menjamin keamanan. Kayapa handak aman mun kada jujur? Kiapa kada aman mun handak, kiapa handak aman mun kada jujur? Kiapa handak adil mun kada jujur? Nah, nah betakon, main bola aja toh. Main bola 17 Agustus, kampung sini lawan kampung seberang main. Yalah, wasitnya kada jujur, sarek kada bubuhan kampung sini. Sarek, kada usah nang main bola. Ni naik pinang aja toh. Kada jujur, sudah urang dapat naik, sakalinya kada boleh jar ikam ambil nang ganal, nang halus-halus saja. Giliran kampung sini ngaran pinangnya urang kampung sini pang nang maadakan. Bila urang kampung sini naik, mau maambil sepeda, sepeda motor, motor. Ada nang kampung lain babaya naik, apam aja. Wadai cincin wara. Curang kada nitu? Maulah kada bakalahian, pasti bakalahian. Kenapa? Karena ketidakadaan kejujuran dan keadilan. Jadi bila handak aman, damai, maka ciptakan kejujuran dan keadilan. Lawan segala macam kecurangan. Lawan, tangkap kalau perlu nang serangan pajar tu tadi, kurung di dalam kamar. 3 hari jangan dimakani. Handak makan jua unjuki bama. Aman.